Oh kosonned keisek ehu ritingada lukehiong wehi pokon en Pohnpei nan wia kupwur tohrohr keisek isuh wet. Rahnwet, ni 3 Sulai 28, pahr en Kauno 2025. Rahnwet rahn keieu en wia kupwur tohrohr me Kepina Stevenson Joseph call, oh kitail en kak en ketilahng mwohtail, kitail pahn ketieng nan loulou, oh I pahn patohwan pekihda rehn Wahnpoaron Edgar en kak wilianitaildi oh loulou. Kitail ketieng nan loulou, I pahn patohwan pekihda. Ehupene pahn kupwurarail kupwur nan sapwellime lapalap, kitail en kak doulahng at tohn pwukoa en kauwada kosonned kan me pahn konehng wehin Pohnpei, me kak apwalih anahn akan me kihier. Maing Samat Koht Lapalap, I patohwan sakaradahn ren ket mwohd oh kahluwa tungoal wehi lamalam pwehn kak karuhte kupwurarail. Ih met me I patohwan sakaradahn ong sapwellime pahn kupwurarail, at Kaun Nanmwarki, pahn kupwuren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Amen. Kalahngan en Senator ko, mehlel Wahnpoaron Edgar, kitail kak ketilahng nan sapwellimatail wia kupwur oh I pahn pohnese Chief Clerk ong roll call. Senator Ashton Abraham. Amen. Senator Kiko Abis Senior. Senator Isaac Aisuwe. Amen. Senator Ricky Carl. Amen. Senator Sylvester A. Edgar. Amen. Senator Wilfred H. Edmund. Amen. Senator Bill E. Edward. Amen, Chief. Senator Stevie K. Edwin. Senator Peserito L. Irons. Senator Aurelio P. Joab. Senator Alfredson Latore. Senator Denny L. Leben. Amen. Senator Edgar W. Likanep. Amen. Senator Tendi Teswo Louis. Senator Benjamin H. Ludwig. Amen. Senator Makari Miguel. Senator Sheldon G. Ned. Amen. Senator Lester A. Perez. Amen. Senator Dionisio E. Simon. Amen. Senator Mitro I. Simna. Senator Francisco Simram. Maing Mister Speaker. Members 17 present. Kalahngan, I sansal me kitail sohte sapwellimaniki quorum, kitail sohte kak ketilahng nan sapwellimatail wia kupwur me Kepina Joseph call. A mwohn atail, mwohn ei pahn kair sapwellimatail wia kupwur, a duwen atail wehwehpene oh I patohwan, kitail en kak en ketieng nan sapwellimatail wia kupwur tohrohr. I men pekihda kitail en sain ehu petition, kitail en kak en ketpene lakapw oh apwalih ire kesempwal kan koaros me patopato nan committee kan de nan legislature, oh kasikodo by request bill kei me pahn wahdo iren concern kei me communication 392 lepin iar 25 sang Kepina me pekederdohng legislature. Kasik me by request bill kau pahn pekederdo sang executive de Kepina, oh kitail pil pahn kak apwalih nan sapwellimatail special session me pahn tepda lakapw. A ih me I men patohwan. Eri, pwehki atail sohte sapwellimaniki quorum, a I pahn kair sapwellimatail wia kupwur. Kalahngan en senator kan koaros me ketido rahnwet oh peki kitail en pil ehu sapahlpene lakapw ni duwen atail pahn call pein sapwellimatail special session. Sapwellimatail wia kupwur ere. Mister Speaker.